Hey guys, andanoma abanye basitifa indalo nawo okanye bayazenzisa nje apha kum. Soze kaloku fonini sithi singabantu abohlukileyo abangafaniyo. Wena u-expect into basawufika kule internet ithanda into ezithandwa nguwe. Hayi kaloku mtshana, subadom ayihambi ngolo hlobo. Akhoko wenu abafonini ngekho kulo nyoko. Uba wena ufuna ukwenza unothanda, thatha ifowuni yakho urekhode le content wena neetshomi zakho nifuna uyibona. Simple. Ungafiki kum uzo-expect i-treatment ye-VVIP nge-complimentary ticket ka-general oyiphiweyo. But ke asikho lapho namhlanje guys. Phofu ke bendilindele ntoni ningaba babona isilenda secatalogue sizipitse kamandi kweza jumpsuit naye umuntu angene ku-Shein, Shein, whatever loo nto iyiyo agibisele kwikhadi kodwa uyazazi uba yena akango-size 28 ngumpatsiya wakhiwe ngathi ngu-school party. Ufika ngathi yi-porkbanger emjayiveni ibhidlika kwi-jumpsuit ye-denim engathi i-Beravosho Baraka idibene ne-two banner ogqiba kuthi hayi masingathethi i-body shaming. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha mani, yho, umntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as uba yena ehappy ngesiqu sakhe. Andikho perfect mna, qala kule ndawo ndihleli kuyo.